Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau mancing lagi ke Palem Lestari nih. Kayaknya kita terlambat, kena macet. Udah, tontonin aja dulu ya videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga tuh aktifin tanda notifikasinya biar tahu video-video selanjutnya. Semoga enak ditontonnya ya. Oke, kita tunggu di lapangan aja di Empang. ABC. OKP 2. Dua. Jumbo mentol ada, jumbo mentol. Kagak ada, jumbo mentol. Sorry, Bang. Jumbo mentol ada kagak? Ada. Saya beli 200 kalau ada. Mau ada yang jualan nih. Wah, itu hilang. Ya, iya. Makan segar dah. Ya, dia kan kelamaan pulang mah. Angkung ngomong angkung. Betul, si Adel tuh. Gambarannya enggak. Nah, 3.000 tadi. Ya, enak. Coba kalau 2.000 makin angkat. Mana lagi nih sebelah tuh? Mereka paling paling dua. Iya, masih gua kemarin. Cari makan. Maaf, maaf, kiri. Ya, Pas ada sempat bingung gimana ya. Dinas Padang banyak banget. Saya sampai habis maghrib. Iya. Tahun depan dikurung, pabrik boleh masuk. Oh, naik gimana? Orang ntar sore. Rame no, lu kan pada udah kumpul. Kalau sore ada main anak-anak. Kan ada ini ya. Iya, no, no, taman no. Eh. Woi, maaf, Ki. Ini mah biasa itu variasi. Variasi. Curiga juga tuh di bangku merah, curiga juga dalam ada apaan? Di kok mulu dalamnya ada apaan? Kok mulu. Ininya keras kali ya? Kok mulu mundur maju, mundur maju. Ngaku. Iya gemek. Tahu yang dapet ya? Kalian gue jahit rata itu ketahuan. Kurang rata kan enak dulu gue. Nasi kemana bang? Lapak 19 apa lapak berapa bang? Lapak kali ini. 40 ditambah 30. Pagi pulang. Nah, iya. Apa sih? Ya, tahu. Iya, nggak tahu itu. Mana lagi yang paling tinggi? Baru. Udah pengen pas lagi tarikin aja, ngomong tarikin. Jam 12 kurang. Ini kuat kalau mas. Kanan, kanan Allah. Kanan jauh, jauh. Kanan jauh. Ah, gerobak pindahin gerobak. Santai wae. Bonding ini. Tenang, tenang, tenang. Sayang bonding ini. Guys, babon guys. Guys, babon guys. Kedua sementara 17 atas nama Aska Mapan dan dengan 2 kilo 9 on 5 biru. Untuk urutan ketiga sementara 60 atas nama Nata Gaud dengan 2 kilo 9 on. Dan untuk urutan keempat sementara dapat 07 atas nama Yatayo dengan 2 kilo 9 on 2 kilo 8 on 5 biru. Tulis panitia orang. Ya, alhamdulillah mancing hari ini selesai. Kebetulan lagi ada rezekinya, kita dapat induk keliling dan masuk nominasi induk kedua. Tetap tontonin ya, jangan lupa like, comment, and subscribe. Pantengin terus nih videonya, semoga enak, oke?